Bueno, ahora sí que vamos a gozar, señores. Vamos para una fogata, mira, pleno sol. Eso no se ve aquí en Alemania. Una tremenda fogata. Pero, ¿qué hora es? Como las 8:00, ¿verdad? Sí, las 8:00, mira. Está clarísimo. Sí, es verdad. Ah, no, pero que no se podía cruzar por ahí. Sí. Ve, cruza. Mira un tanque de lo de antes. Un tanque antiguo. Anda. No pasa por aquí. Bueno, señores. Sí, adiós, maíz, sí. Wow, miren esa belleza, miren eso. Miren la fogata que nos ha invitado. Una chulería de mamá Tingo. Ay, qué calientico, Nancy, de una vez. Sí. Se siente la dulzura, sabrosura. ¿Qué es eso? Ay, era que estaba el Ah, mira, yo pensaba que era eso que le iban a poner. ¿Ya no nos vamos a sentar? Sí. Pues mira, sí, ya. Mira la cosa aquí. Saluda a mi gente tú, saluda a la gente, a los seguidores. Ahí que. Saluda tú. Ya, Vamos a buscarla, vamos a bajar. Tú eres una loca ahí, ¿eh? Mira qué lindo. Más tú. Oder unten mal. Nee. Esas son las fogatitas que nosotros vamos a disfrutar. Oder da ist auch ein Fisch. Te voy a dar un chifletazo con esto. Pero ya lo sopló. Ah, sí. Mira, allá se pueden sentar, a ver. Sixen, Alice, ¿Cómo que no? ¿Por qué no? una chulería esto. Nancy, quítate chulico. Ah, Chulico. ay Dios. Esto se quema y todo esto está lleno. No hay respeto aquí en esta. Mira. Una hosta. No, tiene que poner un chimán para allá porque adiós. Qué bonito. Y no me senta aquí. Ajá, ¿y dónde más? Ustedes no le hace daño el humo. Porque después se empieza arriba. Sí, señor, cómo nos. Vamos a jugar bingo. Le pica los ojos. Dankeschön. ¿Cómo toma? Y yo grabando, ¿no? Nada, ¿tú quieres cerveza? Ah, yo compré para toda la coma. No te preocupes, que... Nancy, komm. Oh, ok. Ich will auch einen Stuhl. Ich will auch. Oye, ahora. Ich mag auch einen Stuhl. Wir mögen auch einen Stuhl. Hier gibt's Blumen. Wir haben keinen Stuhl. Also oh, wir haben einen Stuhl. Se sientan alrededor. Ahora sí hay silla para todo. Mira, Para todo hay silla. una culebra. Oye, ahora. Ay, ahí hay una cosa para hacer, es como una jengue mate, la que va ahí. ¿Y qué tal le parece la fogata a ustedes? Oh, nítida. Ay, sí, vamos a hacer maíz, señores. Vamos a hacer maíz. ¿El qué? El palo, o lo va a medir así con todo. Ah, no, otro para meter. No, la verdad, no. Ah, únelo. Ve, aquí tú lo puedes meter. Ah, pero palo ahí donde ahí, ve, ahí. Ay, qué rico está ese caloncito. Sí. Mami, ¿Eh? estoy botando sal. ¿Te lastimaste? Ahora con el tiempo de calor. Yo tenía esa vaina, se me quitó. Yo no, ya, Ya, que páralo. Páralo. Si la señora viene, entonces tiene un plástico. Páralo así con toda cosa, Nancy, que tienes que meterlo. ¿Cuánto es plástico? Con, No, como no. con todo y la vaina, ¿cómo es La tusa. la Ponlo ahí en la mesa. con tusa no es la lo de Con la adentro. tusa y vaina de afuera. Lo de ¿Cómo afuera, se llama llama eso? lo de afuera? ¿Cómo? Mazorca ahí. No, lo de esto. Cáscara. Con la cáscara tienen que meterlo. Espera. Sí, con tu cáscara. Que Ay, Dios con tu mío. cáscara, sí, claro. Espera. Y eso se llama cáscara. Yo pensaba que tenía otro nombre. Jetzt können wir. Porque si el palo que no vaya arriba, pero había que... Bueno, ahora vamos a hacer maíz, señores. Ya ustedes saben. Bueno, y para sacar ese maíz. Oiga, con tu cosa entonces. Sí, más fácil. Y cácara. Espérate, una primero. Sí, una primero, a ver cómo queda. Eso queda heavy, eso queda ready. Eso va a quedar nítido, señores. Wow. Oh, wei, Manuelo. ¿Tú te imaginas nosotros para diciembre con una cosita así chula? Y Mami, Cuidado, si no está caliente, espérese. ¿Está caliente? Ay, ¿quién te mandó a estarle haciendo así? No está caliente nada. Ah, no. Oh, era cosa que te queda un pie. No me lo había tirado. Ay, ay, no.
Miren para acá ustedes dos. Oriana. ¿Y cuál es tu cara, George? Está bravo porque ella tiene eso y no puede jugar. Es una fogata media tarde. Tienen que, ahorita cuando venga la mujer, tienen que darle las gracias, Oriana. Claro. Ah, verdad, la cosa de la niña, sí. Después ya que se la dejó ahí. So heiß. Ja. Ja. Heiß.